Papi, aquí estamos otra vez, segundo episodio del año. Estamos en Villa Durabo, jueguitos para 24. Y ya tú sabes, papi, el más duro es este. No voy a decir nada. El machuca papá detrás de la cámara, así que te va a hacer la. Empezó a llorar este. Empezó, tanta basura que habla por medio. Anda, en la boca. En la boca, ¿cómo que no? ¿Quién dijo que no? ¿Quién dijo que no? Loquito. En la cara. En la cara. ¡Wow! En la boca. ¿Cómo que no va? En la boca. Aquí, mira, de frente. Sí, decía puñeta. Mala mía. Son tres. Bien. Llega arriba. Está arriba por ahora, Kevin. El zurdo. Sí. Sí. Foul, pito foul. Empezó a llorar este. Y empezó, tanta basura que habla por medio. Y empezó a llorar este. No lo soplen. Pau. ¿No te gusta, Galea? Aprende. Cerlita para... Está buena. Está buena. 2-0. Está todo allá, está todo allá. Está atrás tuyo. Dale, vamos a... Estoy abajo. Vale. Anda, en la boca. No va. En la boca, ¿cómo que no? ¿Quién dijo que no? Papi, esta es mi casa. ¿Quién dijo que no? ¿Oíste, papi? ¿Quién dijo que no? Ya. Llegué. Abajo. Nos vimos. Boca. Buena vi. Foul. 4-3. Medio. ¡Vámonos! Fuera. 6. Se la dimos nosotros. 6-3. No va, chuletón. Obvio. Buena. Ahora vendan 5, 6. Sí. Tiene al llano. No, falló. Mira. Está arriba de Gal. Loquito. En la cara. Aquí, dale, está... En la cara. 8-7 de ellos. Abajo. Embuste. Está contra 3. Triple. ¿Tú no puedes negociar eso? Para arriba. Medio pelo. 11-10. Mira, va con ellos. 11-10. Buena. 14. 14. 14-10. Abajo, eso mismo, gracias. Otra vez. No brinque, mala mía. 4-2. Vamos para encima. Llega completo, no le debe ir a nadie. Ok, estoy aquí. Bien. ¡Wow! ¡Wow!
No. Mira antes de soltar. Sí, sí, sí. Pero tranquilo, tranquilo. Galdeamos. 18. 8 a 2. Tranquilo, juega, juega, juega. Allá, allá. Está bien. Buena. No. Ole. Ven contigo. No llegué. No llegué. 8 a 4. No. Ay, papá. ¡Medio! Ocho a 6. Lo que hicimos fue darnos ese buche de agua. Venga, brinca. Boca. 8 iguales. Mira, allá. Caile, caile. Vale, no vamos. Pito foul, pito foul, pito foul. Allá sale. Pero ¿por qué no hay? ¡Medio! Mira, cabrón, 21. 21 a 18. Cabrón con 2. Vamos. Vamos para atrás. Mira. 21 iguales. Yo, medio, tú. Acabó. ¡Toma! Compa estaba retirado, lesionado. 1-0. Siempre pasa lo mismo. Nos ganan el primero y los demás. ¡24, 24, 24! Medio. 3. Sí. Yo la tiré más solo. Poco me joden a mí. No va, vamos. Dale, mamá. Boca. Cortó, Kevin, cortó. Medio. Tuya. ¿Para dónde va? 8. Mierda. Y a diablo. Ellos. Son buenos. Rícale. Toma. La fucking face. ¿Qué es eso? ¿Qué carajo es eso? Un poquito calmado. Sí. En la boca. ¿Cómo que no va? Son 14. Teresa, ellos lo vieron, yo no. Permiso. Negociado. Permiso. Gracias. Permiso. Gracias. No. Corre. No vuelvo a tirar. Es tuya. Cuidado, Jay. Medio de nuevo. Arriba. Abre la cancha. Cásate con uno. En la boca. Aquí, mira, de frente. 8. Allá, uva. Eso es lo que genera ahí. Estoy. Vamos. Completo, se fue completo, es zurdo. Aquí abajo.
¡Hostia! Vente, dale. Llega. Ahora sí. No, este lo tira ni mete tampoco. Vente para donde papi. Vente para donde papi. Galdeamos. No tiene nada. Hace falta. ¿Qué falta? ¿Qué falta? Fao, ahí sí. Cuidado atrás. Bríncale. ¿Dónde va? Corre, vámonos. Corre. Para negocio, no metió. Ven a uno. Esa es la que hay. Va el pick. Son 3. Atrás. Atrás. Alguien que cubra arriba. En la boca. Cachacha chino, cómo corre. La boca. Tablón. Eso fue de 5 para que sepa. Eso fue de 3, papi. ¡Y atrás! No, eso es nada. Ahí se joda. Ah, ¿me dijiste qué? ¿Me dijiste qué? Se va a acabar bien. 8-5 nosotros. Cuidado, papi, que no te vayamos a ver. Cuidado. Abre, no tira. Ese sí. Pícale. Eso fue el Bengay. 8 ella. Salí, sí, ya salí. Vete, están los dos aquí. Vente, papá. Vente, papi, para donde papi. No puedes dejar 8, ¿verdad? 10-8. 10-8. Vea. ¿Pero dónde estoy? Iguales. Allá abajo. Están barrados. Takakis. Tanto que ronca. Takakis. Tanto que ronca. ¿Para qué? Iguales. 13. Se le fue. Paré. Llega acá. Ay, llego allá. Está bien. Llega, tiro. Piso fuera. Desde la línea, dásela, en la boca. Castro tira atrás. Acá. Buena, triple. 15-13. Abajo. Dásela. Dale, sin miedo. Si es malo. Cuidado atrás, ataca. Cuidado atrás. 5-3. Si es con él, Kevin. Cuidado. Ya te jugas. No va. Y me clavó. 5 iguales. Sigue. 7-5.
19-15. 19-15. Buena. Responsable por su área. Hágase responsable por su área. Ya están peleando entre ellos. 9-15. Sí. Falló, Jaime, falló, brinca. Vuelve. Foul mío. Hágase responsable por la puta área. Se le salieron 7 peos ahí. Dale, que él tira de allá. Oh, nos fuimos. Medio, Pelu. Medio. Tiene el medio, papi. Ah, manda, esta es tu cancha. 22. Murieron ya. Medio. Mira la cara de pastel de este, mira la cara de pastel. Vámonos. ¿Tú quieres ser árbitro, Sí, se acabó. 20 está. 22. Tiene boca para eso, él tiene boca. En la cara. Para San Lorenzo a dormir. Ah, Para San Lorenzo, respeta. Ahora pide perdón en las redes, ¿oíste, papi? Mira, papi, y dale like, comenta, suscríbete. Estamos en Villa Turabo. ¿Qué más voy a decir? LeBron James. Después no quieren venir para mi cancha, Tan triste. Mira para allá, tan triste. Chequeapa.